사진을 찍어놔야 벽에. Look at the pictures. Here, look. 그러니까 여기 보면 밖에는요 1953년 판도 있어. 아 여기 보니까 1953년 판도 있어. 96년. You don't know how much trouble I'm in right now. Which one do I get? I do. 95년. 여기서 한번 See, the thing is, I didn't put you guys up here. 식감풀 같은 이게 다 이렇게 해서 이거 병인의 집에도 있어요. 작은 거 이제. Okay, we come this way. So this is a prison. Working on my birthday. It's not necessarily bad. He's 22. Alright, anyway. 뭐지? 탁 한번 치고 가야 되는 거 아니에요? 오케이? This is one of the workers here too. Like a chocolate? Chocolate. Oh, chocolate is my favorite kind too. Chocolate. What? Yeah, good memory. Thank you. Chocolate? Thank you. Hello. Hello. It was your birthday last night. Hello. Giant. Giant. Whoa. Cold stone. I will tell you for now. There's unchocolatey. 컨셉이 있네. 컨셉이 있어. 탄광촌 막 이런 거 같은데. May I have your attention, please? The sledding hill is now open. The sledding hill, I said, is now open. Thank you for your time. Go enjoy the sledding hill. It's now open. 모든 거 좋다. 아 캠핑카다. 저기 앞에. 와 캠핑카도 있어요. 캠핑카. 어마어마하네요 진짜. 아, 이 소개 했으면 진짜 그냥 안구 정화도 절로 되고. 와 이거 진짜 스케일이 다르네요. 스케일이. Hi. Wow. Hey, climb up there a little bit. Show them. They put a harness. Go way up there and go through the trees. You go actually go walk through the trees. 남자애들이 좋아할 만한. 와. Hey boys, how are you doing? Good to see you. Good man. 저건 또 뭐예요? 등반도 있어 등반. This is all Ambak. kinds of rope. Rope climbing, Climbing. rope, go from tree to tree. The young people love that. Then they swing, woo! Swing down real fast. 모든 거 다 이렇게 해. 좋아하게 했네요. 아 캠핑카가 몇 대야 이게? 이거 좀 오래된 것 같고. 와. 아, 쓰는 거야. 여기다 놓고 캠핑카. 하는 거잖아. 아니, 왜 이렇게 생겨가지고 이제 오래된 거 같아.
오, 암벽 등반이네. 오, 없는 거 없이 다 있구나. Can you see them? Yeah. 여자애들도 한다. 와우. 스릴 있겠네. 구두야 구두 신고 한다. 진짜. 오. 기도 한번 해볼까? 아니. 아니. 여기 지도 교사가 있는 거야. 그때 그냥 네 마음대로 하는 게 아니라. Come this way. I said it'll come this way. Come up here. 이 안은 좀 싸늘해. Of God's creation. 애들한테 그 하나님의 창조로서의 창조물로서의 동물들 이런 것들을 많이 가르쳐요. At the end of the street down there is a lake, and it has a lot of wetlands where many, many ducks and animals and birds come. 또 저 밑에 호수가 있는데 호수에도 많은 새들, 새들이라든지 이런 것들이 많이 와서 So the children win patches, you know, a patch they can put on them. If they learn the different animals, they learn about nature and scripture memory. Each year they get patches that look really beautiful if they learn these things. 그래서 이제 애들한테 뭐 동물이라든지 새라든지 이런 것들을 잘 알고 잘 배우면 여기다 배지를 많이 붙여준대요. 와. And then there's scripture memory patches. 또 성경을 암송하면 암송한 구절에 암송한 거에 대해서 또 상으로 이제 또 배지를 달아주고. Yes, and so each year you come here, you learn more and more scripture, you get more of these beautiful patches. 그래서 더 많이 성경도 암송하고 그런 거 있으면 더 이쁜 것을 입으니까 이제 보기 So 좋고 자기도 이제 성취감도 느끼고. there's too much snow over here, and there is a sledding hill up there where the children sled and they slide down the hill. Right over there, it's a hill. 저 위에는 이제 언덕이 있을 때까지 이렇게 썰매로 이렇게 타고 내려올 수 있도록. Yes. So that's too dangerous to go over there now. We'd have to go through snow. 지금 눈이 많기 때문에 거기 올라갈 수는 없고. Yeah. But we are surrounded by government land. 그래서 지금 여기가 지금 정부 땅이어서 이렇게 딱 정부 땅이 Yeah. 울타리가 되고 있어요. So this protects us from someone wanting to build here and make houses here. 네, 그래서 정부 땅이니까 누가 아무도 이제 건물을 짓지 못하니까 그런 면에서 좋다고. So we try to emphasize with the children God's creation, all that He's made, and the children come away from their normal lives. They come here in a spiritual atmosphere. 그래서 자기 생활하던 집에서 떠나서 이런 데 오면 전반적으로 완전히 자연 속에 있고 그러니까 좀 더 영적인 분위기가 이렇게 형성이 된대요. So this weekend, this is only a weekend for the high schoolers. Many people will be praying for this weekend. 그리고 특별히 이제 이렇게 지금 주말을 이용해서 금토일 이용해서 이제 이렇게 이런 집회를 하는 요거는 이제 고등학생들만 So 많은 사람들이 이걸 위해서 기도하고. we've had 4 straight weekends of this. This is the 4th week. 네, 이런 거를 4주 동안 지속적으로 하는데 오늘 첫째 주래. And this is called winter camp. 그래서 이 겨울 캠프라고 하는데. But at the beginning of June to the middle of September, we run summer camp all the time. 그래서 또 이 6월 중순부터 해서 이제 8월 정도까지는 여름 캠프를 계속. Yeah, we had about 900 children here last summer. 지난 여름 동안에는 900명이 다녀왔대요. Yes, and the camps were full all summer. 네, 항상 여름철에는 아주 꽉꽉 찼네요. Now, during the year, we have a permanent director, and we rent this camp out all year. 그래서 We rent it to groups, different groups. 그래서 이제 다른 그룹들이 계속해서 여기를 다 이렇게 사용해서 쓴대요. 렌트해가지고. And they have to pay us. 우리들한테 돈을 지불하고. So that helps support the camp, these people using it, so it saves us a lot of money and we can pay the director. 네,
그래서 이제 그 진행을 하거나 이런 사람들 그 비용을 감당할 수 있도록 Yes. 이렇게 할 수 있습니다. And this camp has become very popular for churches to rent. 네, 그래서 이 다른 교회들이 여기서 그 어느 일정 기간을 자기들이 임대해가지고 쓰는 거 많이 알려져 있다. And I will introduce you to the cook. She's here all year to cook. 네, 또 여기 또 계속해서 음식을 그 만드는 그런 And they get paid from the fees of people who rent the camp. 그 여기에 그 캠프를 렌트하는 사람들이 돈을 지불하기 때문에 거기서 뭐 요리사라든 여기서 일하는 모든 분들이 다 돈을 이렇게 지불해 줄 수 있다. Yes. And any buildings that we have, we do not build any building till we have all the money in hand. We do not build a building unless we have all the money in hand. 우리가 돈이 생기지 않으면 건물을 건축하거나 그렇게 하진 않는다. Yeah. So we don't owe any money. 그래서 빚을 진 적이 없다. 빚을 지지 않았다. 돈이 So- 생기면 짓고. Now, I am not on the board because I feel younger generation should be on the board. 그래서 지금은 뭐 그 자기가 지금 여기 그 전체 책임 이사를 하지 않고 젊은 사람들이 한다고. But all summer I come up once a week to minister to the staff and the leaders. I come up to be with them, talk with them, teach them. 여기 와가지고 이제 그래서 그 캠프 기간 동안 와서 또 리더들한테 말씀 전하고 또 복음 전하고 이런 것들 하고. 60 years ago, this summer, I was saved at a Bible camp like this. 60년 전에 이런 캠프에서 자기가 구원받았대. 1956. 1956년도. I never heard the gospel before. 그 이전에는 복음을 들은 적이 없어요. First time I heard the gospel. 여기 와서 복음. And I got saved right away. 여기서 구원. I knew it was true. 이것이 사실입니다. So I love camp work. 그래서 이런 캠프 사역을 굉장히 좋아해요. And I spent every summer, all my teen years at that camp working 2 months, 2.5 months a year in the summer. 그래서 자기가 그때도 여름철만 되면 항상 이런 캠프를 이렇게 참석하고. And that kept me off the streets, and it kept me with really good people, and I learned a lot about leadership being at the camp all summer. 그 여름 기간 동안에 그런 캠프 사역을 통해서 사역이나 여러 가지를 많이 배웠다. So really, camp work is used of God. 하나님이 이런 캠프 사역을 통해서 And the brethren churches all over America have emphasized camp work. 그래서 이 미국 전역의 브레드리 교회는 이런 캠프 사역을 굉장히 중시한다. There's actually many brethren Bible camps. 그 여러 개 저기 모임이 운영하는 성령 캠프들이. And it's been one of our most successful evangelistic outreaches. 그게 어쨌든 그 복음을 모르는 애들한테 복음 전할 수 있는 가장 좋은 기회가 됩니다. Yeah. So this camp was started, I think, 55 years ago by about 8 assemblies. Started this camp 그 지금부터 55years about 55 years ago. 55년경에 한 8개 모임에 의해서 시작이 됐다. Oh, good. We get our pictures. Come. That makes the population of animals very big. Also hunting에서 No, you cannot hunt here. No. 여기 저기 못하는데 사람은 못하는. Well, we don't want someone hunting there with kids here. 이 차들은 뭐냐? There's many bands here, right? And there is for use for camp. Yeah, yes, we use that for the camp director stays there. And yes, these are little temporary places for people to stay, yes. And our land goes up there, and all that land over there is our land too, all the way over there. 그러니까 이게 저기 뭐야 필요할 때 사용하는 건가 봐요. 수양에 인원이 이제 많으면 나와 있고. 여기에 여름에는 세우면 몽고 텐트가 된다고 하고요. 여기는 여름에 활용하는 인디언 캠핑입니다. 아, 진짜 오고 싶겠습니다. 저기는 요트도 있습니다. 요트. 한두 가지가 아니네. Yeah, he gets them like every time.
쏘는 거야. Yeah, just wait till they finish up. 여름 캠프하면 계속 이번 주 다음 주 와우. 교사가 있는 거야. Okay, so go get your arrows, guys. I'll hold it for you. 진짜. 뒤로 갔다가 없는 놀이기구예요. Okay, Samuel, come, you have to throw. Here, show Samuel how to do it. You'll have to jump over. Show Samuel how to do it. Okay, let's pray. Okay, come on, Samuel. So everyone has to be on. You have to be over here. outside the little thing. Yeah. Okay, So how can I? show him how to do it. I'll explain the rules first. Yes. So when someone's throwing, you don't stay inside the cones, but two people are in there at once. It's like tic-tac-toe. Do you know that? Did you pick up the? Yeah. She might have picked them all up. Trying to get 3 in a row. Be which way? Okay. So first off, you don't want to pass this. Bounce back. 저 해보고 싶다. But it won't bounce back. Okay. 아, 시범을 한번 보이고. And if you miss, I might actually have to. 이게 토마호크 이게 토마호크 이걸 얘기하는 거구나. 탁구 서브에도 이런 이름이 있어요. 네, 토마호크. 토마호크 미사일. 네, 토마호크. All right. throwing, you want to start with your 2 feet right next to each other, and you wind up, and you want to bring it right down the center. And it's kind of a flip. So kind of go slow, and then like that. And so, You do it first. Show him. 오. Okay, go ahead. Show him. 오. You're up 형님 against 어깨가 안 the 좋으셔가지고 지금. Oh! 어깨가 안 올라가. 왼손으로 시키. Oh! 꺾으라고 그런 것 같은데 꺾으라고. 힘을 살짝. He's doing good though. He's 똑바로? If it goes any other way, 똑바로 하자고 약간 튀면 그렇게 되는 거야. 아. 아니, 던지면 될 줄 알았거든. 세게만 안 짚히네. 이건 아니지. 예! 예, Titus. 오! 아니 어떻게 하는 거야? 와! 저기 안에 들어가면 술래인가 봐요. 술래. 아주 저 안에 딱 안 들어가게 막아야 되나 봐.